food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Ano Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagka-udto po sa Indogabos. Aldaw kita ngunyanin Lunes. Petsa 23 na po kan Hunyo 2024, ikaduwang Lunes kan mga estudyante na naglalaog sa mga pampublikong eskwelahan. So mga nasa private, magtaga chill muna kamo. Dahil anta, posibleng sa mga masunod na bulan pa na opening kan sa indo pong klase. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Kumusta po tabi ka mo? Ano ang sa indong pinagkakabisihan dyan? Di ko daw sure kung dakul ang mga nag-arantabay ka naging finals kang NBA, Oklahoma City Thunder versus Indiana Pacers. Ang nagkampiyon ngunyan sa season, ipo ang OKC. Kaya palang kasubago si Sir Pio, namumroblema siya, abo niya kimailing, so standing at the same time so score. Ngunyan palan so game 7. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya, dyan sa may parte ka na Manito Albay. Permisin na dyan nakaantabay sa barangay Bagong Sira. So familia Saturno, sumother inikan sa kuyang mga amigo dyan, sumagtugang na, so Saturno Brothers na pigaapod ni. Dyan sa barangay Bagong Sirangkan, Manito Alba. Direk Edwin, Emeritus, maray na pagkahapon po sa imo, sabi na halo-halo. Di ako pwede direct maghalo-halo. Namamati mo ang sa kuyang boses na dai pa nga ni ako formal na nauulian. Araw kay ni direct pag grabing init kan sa luwas, tapos mahilig mo ako dyan sa baba. Nagbabakal ki soft drinks na maliputon, mabakal ki tubig na maliputon. Ini po direct ang resulta ng mga madunong. Anyways, basahan ko lang po ining mobile blood donation schedule. Ipigpaluwas kan Bicol, South Luzon, Sub-National Reference Laboratory dahilan nagkaperang simana na halos sa kuyang paglibot-libot sa kuyang area of responsibility. Kadaklan kan mga nagiging activities, kan mga iba-ibang mga ahensya kan gobyerno. Katakod kan sa inang mga selebrasyon kan anniversaries, ipo ang pagkondukta nin mobile blood donation sa indang mga lugar. Pinaka-ultimo ka ini iyo dyan sa may parte kan Pacific Mall, katakod po kan activity kan BJMP, and then Marayman daig kakaiba. Bawas na ako direct sa babayadan mo po. So sa kuya, pwede pa convert na lang po sa cash. Mas maugma ako direct pag cash. And ngunya na si Mana, may ipigpaluwas po na blood donation na schedule ang Bicol, South Luzon Sub-National Reference Laboratory o ining BSL, SNRL, headed by Dr. Alan Lucania. Ngunya na pagkaaldaw, igo po unin nagpapadagos na MBD dyan sa may opisina po kan DPWH Region 5, Legazpi City. Dyan po yan sa harani sa Old Airport sa Barangay Cruzada, Legazpi City.
May nagpapadagos dyan sa Barangay Kabaangan kan Tabako, Rural Health Unit kan Kasiguran sa Sorsogon, and then dyan po sa headquarters kan Coast Guard District Bicol. Just in case nakamupuan harani sa lugar, and at the same time available man sa nakamo and qualified kamo sa hiling nindo na magdonar po nin dugo, pwede po kamo dyan mag-apit. Hindi ka mo mag-adit dahilan ta before pa man kamo extrakan, saksakan ka itong syringe na pigagamit. Iaagi man po kamo sa magakanigong assessment kan mga medical personnel dyan, kung kamo po baan may sufisyenteng katurog, kung kamuan na pasok duman sa ipinagtalaan na timbang na dapat po kamuan na mag-donate nin dugo. And syempre itong sa mga medication, mga kamatea, isa-check man po kamo giraray, kaya di kamo dapat nin ikahaadit dahilan ta iaagi man po kamo sa magakanigong screening. And after na matauwanin approval, ma-check kan na mga bagay-bagay na dapat i-check before po kamo kuhaan nin dugo. Maagi man po iyan sa doktor, kaman sinadyan kiperming nakaantabay. And then sa aga, June 24, birthday ni Nicole Ann Gloriani. Magkakaiga po nin parehong activity sa Barangay Inarado, Candaraga. June 25, dyan po sa Barangay Paulba, Canligao City. Sa Rural Health Unit kan Uwas Albay. City Health Office kan Sorsogon City. Rural Health Unit kan Pandan, Catanduanes, and Barangay Bariw dyan po sa Kamalig, Albay. Sa June 25 naman, igo po ni parehong activity sa Barangay Magiron kan Ginubatan, Barangay Gapo, Candaraga, Rural Health Unit kan San Andres, Catanduanes, and Barangay Ligban kan Kamalig, Albay. Sa 27, aldaw po iyanin Biyernes, dyan po sinda sa Barangay Palanog kan Kamalig, Rural Health Unit kan Rapu-Rapu, Albay, Rural Health Unit kan Huban, Sorsogon, Barangay Kibungbungan kan Ginubatan, and Rural Health Unit kan Piodoran, Albay. And sa 28, aldaw po iyanin Sabado, ultimong Sabado, an Eagles, Tabaco, and Barangay Namantaw kan Bakakay, Albay. Nagahapot na tangay Angel, halos ngaya surusimana, igwa ngaya kisiling ngayang activity ang BSL SNRS. Araman po kaya nindo mga tugang, everyday may nangaipon ng dugo itong mga persona and mga pasyente na nag-undergo nin mga surgeries, may mga nangangaipon na nagkakaigo po nin susamay mga cancer and iba pang mga procedures dyan po sa eskwelahan, sa ospital. Kaipuhan po tabi nin nakaabang na dugo just in case kaipuhan, no? And maringani ta as of now, sufficiente pamanda po ang supply nin dugo. Last time baga na nakauron ta su coordinator kan DOH manungod ta supply nin dugo digdi sa tuyang rehiyon. Pero syempre tanganing daiman po magkulang. May mga pagkakataon baga na hababa itong su talagang nag-red and code dyan sa mga tigsasarayan po nin dugo. Talaga po sinda nagkukondukta kaining man na iba-iba or magkakasiblag na mga mobile blood donation sa man iba-ibang parte kan sa tuyang rehiyon. Kaya just in case po nakamuan interesado na mag-donate and qualified man lang, padagos po nindong suportaran ang mga sering na activity. Tanganing makapag-extender kita, makatabang na makapag-extender nin buhay, magpapalawig po nin buhay sa sarong individual o pasyente. Grabe itong nangyari dyan sa may parte kan Tabaco City. Manungod po duman sa itong personang ito, missing person, kan nakalihis pang aldaw and nagkaperang aldaw na siyang hahanap kan sa iyang pamilya. Ito palan, day naman talaga siya mahahanap dahilan ta ipiglubong siya kan itong sa iya man sa nang piday sa iyang ilusyon.
makalihis nga ni na magkaigwanin heated argument, mainit na diskusyon kan mga nakalihis na aldaw. Parehas ining residente kan Barangay Santo Cristo kan Tabaco City. Suspect na 20 anyos, taga Barangay Santo Cristo, taga Purok 4, and then itong 18 years old na victim niya an sa iya man sa ng ilusyon na taga Purok 2 kan Barangay Santo Cristo. And then sabi digdi sa ipigpaluwas na report kan Albay Police Provincial Office, duman sa Purok 5 kan Barangay Pawa, duman sinda nagkaigwanin diskusyon, duman nangyari su insidente, and duman naman lubong kan suspetsyado iniong lawas kan biktima. And as of now, padagos pada po ining iimbestigaran, sabi ni Ma'am Ayen Trajano. And syempre, magakanigong kaso, posibleng murder, and kahampangon ka iniong personang ini na suspetsyado na 20 years old. And up to the update ka iyan na insidente po dyan, sarong krimen dyan sa Tabaco. Halat-halaton talang po ang ipapaluwas na informasyon kan Tabaco City Police Station bilang padagos man na sa ng investigasyon sa panginganat po ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo. Amigo taman ini si Sir na Cirillo, hali ini dyan sa may Daraga Municipal Police Station. Sabi ni Ma'am AJ Napiri Orbigo, pabati man po Ate Angel, digdi sa Barangay Batbat, kan Ginubatan Albay, watching live now. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay. And duman sa naghahapot, sabi na, tig-PM ako atong sunag message sa DCGB News Online na nakuha ni Daaki footage itong sarong bus na tigigit-git siya mantang sindaan na sa tinampo. Sabi ko sa iya, magpaabot ka muna ng reklamo, makipag-coordinate po kamo sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Dahil sinda po ang magibuka iyanin magkakanigong aksyon. Ang sabi niya, may video siya. Sabi ko, magagamit mo iyan bilang ebidensya patunay na sa imong pigkiklaim aligasyon na ikaw po ang ginit-git. Marisa na nga ni at daiman sinda na disquid. And basado man sa pakikipaghuron ta kay RD Defeo kanakalis na aldaw, pigahalat na lang ninda itong opisyal na dokumento sa indang sentral na opisina manungod sa pagbuhay giraray kaining Drivers Academy. Makalihis ngayon itong mga insidente nin road crash sa man iba-ibang parte ngayakan Bicol Region, pati na po sa Bilog na Nasyon. Bubuhayon ninda graray itong academy na ito, in which duman may mga courses, may mga training, seminars, may mga campaign, at iba pang mga activities para tanganing maibitaran o mainformaran ining mga drivers as in conductor kan mga public utility vehicles digdi po sa rehiyon kung ano ang mga dapat na sunodon, mga dapat gibuhon tanganing matauwanin marhay na serbisyo itong sa indang mga pasahero. And sabi ni RD Defeo, once nga na may pigpaluwas na ngayaong formal na itong magiging basis ka itong academy na iyan, magiging taon-taon iyon na po ang magiging basis at the same time requirement sa pagkuha po ng lisensya and prangkisa man duman po sa mga mabiyahe na mga pampublikong sakayan digdi po sa satuyang palibot. And sa pagikaiyan, posible ngayang kung data man ngayon mapugulan at the same time mapugulan ang paglangkaw ka na numero kan mga road crash na rehistro at least ngayon mabawas-bawasan. Maka-edit kaya halos everyday may mga nagkakahiriling kitang post sa social media na may mga nangyayaring aksidente and ang makamundo, iyo po ay may nagbubuwis nin buhay. Kaya dapat na pagirumdumon,
and mga drivers as in konduktor kan sa indang responsibilidad dahil na sa indang mga kamot and kaligtasan kan sa indang mga pasahero. Kaya napagkaudto kay Sir Paulino Riñon Esquivel, kay Sir Nestor Oribiada, kay Sir Juniel Vistal, kay Ma'am Rhea Casi, kay Ma'am AJ Napere Orbigo, and then kay Ma'am Remy Villaluz Escobar. Ngunyan su baccalaureate mas kan mga estudyante na magraduar sa College of Arts and Letters. Nahiling ko kuya dyan sa post ni Ma'am April Mier Manhares sa mga profesor dyan sa Biocal. Ngunyan mananggad su baccalaureate mas ninda. At the same time, sinundan pa yan kan storyman ni Jasmine Bausing. An magraduar na cum laude dyan sa, lingo ko garing ko anong barangay si Jasmine Bausing dyan sa may parte kan uwas. Harayon garing kuya Jun, nag-i-invite. Kaso, sa pagbiyahe pa sa aray kun may sa diri kang lunada. Madumang kita? Digi na sa naggibohon. Sige, taraman ko daw kuya Jun. Today, pag na-imagine ko kaya, pagpasiring taduman, traffic na. Dan sa Maharlika Highway sa may parte kan 3rd District, Ginubatan. Nganing kaampang ko, day pa nakakonsumo ka subago. Aside sa, yan talaga kuya Jun, diit lang na pasensya, iba ka tigtitaram ni Sir Pio and ni Rakong Didi na pag-araw nga kaayan na once nga pinuuna na nga ining pag-irahay kan mga tinampo, ang hahagadol mi nga kaini, iyo nga ang diit nga yang pasensya, o halawig na nga ning pasensya, pero after man nga na mairahay iya, dakulang kaginhawahan, tabakulang katalig di kuya Jun ng mga taga-albay, nakaka-experience kan tagadul na iyan. Maaaraman mo na ngaya kuya Jun kung ika ngaya nasa may parte na kan probinsya kan Albay. Taang tinampo, bako umarhay, at the same time, makakatangko ka talaga sa pigsasakayan mong vehicle. Pero kung motor iyan, wala ka man matatangkuan. Ang matatangkuan mo kuya Jun, so helmet kan sa imong driver o kung sa imong back ride. Iyan po bagasaro sa mga concern na bako lang itong sa mga taga-probinsya kan Albay ang naghihinaing, kundi po itong sa mga mapasariling din sa may parte kan Sorsogon, itong sa mga mabaralyo, sa may parte kan Visayas, tayan po bagaagihan iyan pasisiring sa mga pantalan. Digdi po sa satuyang rehiyon partikular na an mapasiring dyan sa Matnog Port. Kaya pigiinguan man po na ma-resolveran iyan. Tanganing maging convenient man ang pagbiyahe-biyahe po kana publiko. Dakol-dakol ngunyan an posible itong ikakuya dyan rin ang next duty mo. Posible ngunyan na si Mana, mapuuna itong graduation kan mga estudyante dyan sa Bicol University. Kaso bago may activity dyan sa Laugan Campo General Simeon abaan na daw kuya Junsu parking kan mga tinampo dyan sa kahalabaan kan Rizal Street. Dyan sa may parte, dahil dati kan estudyante ako, kan mga nakalispang taon, 5 years ago kuya Jun, ansaro sa mga nagiging parking dyan sa may palalaog sa may CHEDS, pon baga sa may governor's guest house. Ngunyan, pag sundo mi kay Ate Sho, nag-agi kami duman kang mobilyon. Wara lamang kuya Jun kay ni saro na nagka-parking duman sa barangay doon. Ang ginibukan barangay council, ara mo kuya Jun. So poon duman nag-stretch ka itong tinampong ito, kinordonan, ki PC. Dahil ka na basta-bastang makapuro parking duman. Tanaramduman ko dati, si Kapitan Mila Good, namumroblema ka yan. Dati, pati mga pulis kuya John, may mga concerns dyan sa Camp Ola, dyan sila nagpa-parking. Pero dahil nga ni sa isfersos ka iniong konseho kan barangay dos, kaso bago malinigon kuya John, so mga nakaparada niya ang duman sa ampangan kan Camp Ola. May mga activity po kayo dyan sa laog, and then graduation ngunyan ka itong mga nasa training. Sabi nga ni ibaga, konsiderasyon na sa nangayakan, nagpasintabi mo na duman sa luwas kuya John kang kampo. Hindi talaga sino dyan makaka-parking sa may barangay do sa talaga pong binugtakan, kikordon kan posible, so konseho na po ito kan barangay dos. Iyan po baga,
sadit man sa itong espasyo duman kan barangay. Kung may mga pasaway pa talagang day uutog kay itong regulasyon na dapat mga daiman dapat parkingan, pigpa-parkingan, ay talagang magiging problema iyan. Pero kasubago pag-agimi, malinigon po duman sa Barangay 2 kan EMS Barrio Legazpi City. Sana an iba pang mga barangay an magkaigwa naman po unin inisyatibo tanganing mamantinir na malinig hawara nin mga obstruction duman po sa indang mga nasasakupan. Ang sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang silong nakaibahan nila na pagkaudto. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue